carnal no es de sangre, pero demostró lealtad. Y eso vale más que hablaré cuando toque echarse para atrás. Y en un robecón mejor duro para cualquier situación. Por ahí andan dos que me cuidan y me brindan protección. Claro que se amerita y en mi rostro una sonrisa la